ti phat uva chu ka che tou va lung chu ka lah pa. Alung chu ka lah pa va keng lam a na, tingkai lang kan jot na. Kan jot uva, chea chu alung kan po. Alung chu nan po tingkai lang a pat. Tingkai lang a pat a kan po uva. Lamka lang a nan po. Tingkai chan ka hung lhun uva, tingkai a, tingkai te in. Ama hi i het thei pen diuva chu, tumasanga WhatsApp dung, Facebook dunga hung viral a, kol chu ahi, ajipa umlou nunga kol chu ahi, Peace Ground panga ahi pen chu ahin, hiche chu tunia hi kihoulimpina jong in nei diu hintin, ama hi Thangbuh ho ahin, ajipa hi ningkum masa gal kipat tila July lha chu Meitei ten ana thapeh uva, achate ho vetkol ti tamtah um ahin, aman tia ho kol chu ho ahi ajia, hita ho a insung ho avetkol ahin, hiche chun kihoulimna chu next a in ngai diu hintin, hiche masanga chun nam mite kan tep nomna tamtah umin, tuchung i gal u hi i hesoh kei uvin, khat chun i ngai tahtah kidalha a, ahiloule khat chun i nu le pa lai kidalha a hita hi, genthei tah a kium ahin, hitabang hi tamtah i toh uvin na. Hiche a hin i gam le nam a dinga thi ho hi eihon i vetkol lou uva le chun na, koimacha a vetkol ding jong umpon, hiche a chun tuni hin jong khatvei pangkhom kit utin, sopinu a dingin, thei khamkham in hiche laiya description a jong hi GPay number ho kan koi ding ahin, chua chu thei khamkham a 100, 200, ahiloule 50, 60 hijongle na, cheng 10 hijongle. Ngailut kiti hi ipi tia ki count lou ahin na. Hiche chu cheng 1 pe jongle chun ngailutna neitah a chu ina bolpa chun, hiche chun na tamtah toh thei ahi ti pa chu i het uva, atam alhom thu chu hilouva, kiphal tah a mi genthei mi vaicha ho a dinga kipeh diu hi ka deisah in na. Tengle, i hat lai, i phat lai, ahiloule mi panpi thei dinga i um lai hi thil phatah ahi, tengle anop pet ahin na. Min ei panpi dinga i um kha kiti hi thil hahsa tah ahin, tengle thil nomlou tah jong ahin, chujeh chun nam mite khatvei khut je khom kit utin, atom a, atam vang chu akhoh poi. I nei khamkham a cheng 10 hijongle, cheng 5 hijongle na, i nei khamkham a chu i se khom uva, nikho khat tengle amaho insunga dinga neokhat beh a pan thei kha le ti chu ka gel jeh a chu tunia hi puhnatna neitah chu ama jong chu ka ga houpi a, hinge video chu ana ve tau tile. Tuni hitabang phat pha ipi uva video athah ho sem kit thei dinga phat pha ipi masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tuni phat na hi mun chom chom a hitia mi genthei mi vaicha tah tah ahiloule a insung mi gal a ana thi ho i houlimpiu jong chu chomkhat se chu in bol lou u hitan hijongle tunia hi athah beh a hi u toh houlimna kan nei ding ahin. Amasapen ama introduction tobang chu ken neokhat in sei kating, amaho hi Thangbuh a ana cheng ahiuvin, tuchung gal a hi jipa ana dalha ahin, tua hi aman mi tamtah jong chun imu kha diu katahsan na, WhatsApp dung, Facebook dung hoa, tua hi kol chu ahe ji ahin, chulai Peace Ground a hi, tunia hi ken kan houlimpi ding ahin. Amasapen hi houlimna kan nei na. Tuin nang kiphonlhahna ti diham, i namin tengle cha hi ijat nanei tam ti ho na. Hung kisei in lang, na umna veng min ho jong sei lang na. Kamin choi le kamin tah chu Lhingneilam ahin na. Ahivang chu mi hon Boinu, Boinu tia kou jiu hin. Cha chu li kanei in, pasal khat le numei thum ahi. Oh. Ka umnau hi chulai Peace Ground ahin, ahivangin Zion Veng ahom a na, Zion Veng a ta ka um. Zion Veng in nan hop tha dan ta chu na, lang thang lang sese. Hinge kipa min, topic lang galut jing hen na. Ka upa hi itobang a hi tuchung gal a hi ana thi ham na, ti hi neokhat hijongle na, seipeh le chun. Athi dan chu, chunia chu Sunday ni hin na. Ama hi, iti sei dem. Gal ahi jeh a chu na, insung genthei te hi jeh a chu, gancha neo khat khat kivah jeh a chu na. Chu chu joh khom ding. Ban le, a Sunday ni hin athi ni chu Wednesday, ilou le Thursday ni hoa hi gancha ajoh na toh chun asum ho toh chun. Gancha khat in toh chun mat ding na. Joh ding langa hi hin pohlhah ding kati han ahi na. Chuna chu Sunday ni a chu acho ding pa chun hung in ne kimuto hite ati a na. Cha chu chi hi. Achi chu jingkah hi pung 6 lah hi bu kaneh han ahi na. Pung 6 lah bu kaneh han. Cha chu chi tau hin pung 7, pung 8, pung 7 makhai pung 8 ti chan ho chung hi tin akikah chu na. Chan chia chu achina lang u chu, achina lang vang chu in kimu lou ahi ta na, khokal ahi jeh a chu. Chia chu meilhou ho chu hung uva chia chu akap khau hi di dan hi a, chia chu eihon, ken vang kamu lou ahi ta na, keiho chu in langa kamu, chia chu meilhou chu hung suh pai pai uva na. Khosunga, khona langa, haosa te Bolero kikoi chu na, chi chu an kap mo le chia chu keiho in kahet uva chia chu kajam u hi a. Chia chu kajam cheh u le khosunga ahung lut u le na. Khosung an pal uva chi suh le amaho athip jong chu pung 12 lang ho hung hi di tai a na, pung 1 lang ho chia chu khosung kale lut pan. Chia chu kahet pan. Oh. Thangbu hi amun jong hi hoilai district hi nahop ham tiu? Kangpokpi district. Kangpokpi nahop na. Hiche langa pat a hoilai lai pat a kijon mat ham, akijot mat na ti dan na. Hai tu lai hong. Cha pat a Lamka pat a. Kaino bazar a kikal tau. Cha pat a kilometer ijat hoi dia? Chu la kilometer vang kasei ti. Oh. Hiche hi date ijat ho incident ham, aja July phat ho. July 16. July 16, ningkum na? 2023. Akipat kum na, July 16. Okay. Kipa min, ale tua hi, example a chu, nangho chu, July phat na chu najam cheh gam tauvin hiche, ahilou le ka upa umlou hi, itobang a nahet thei u ham, hoilai pat a thuthang a chu iti ti nahet u ham? Phone a chu min an sei hi na. Amun a ka um lou vang chu phone chu khat ken kipeh khat ka choi hin na. Ama in phone khat chu kichoi hin. A phone chu sah langa thal ahung din a phat na chu a phone hi ka kul le switch off a um. Chua chu kei jong hin switch off a um phat na chu ka jam u hin, keiho chu ka jam uva chu ka kisel na mun uva hi message jong kithot jin, number keu hi koi hi vang ka he poi na. Boinu, na jipa toh na um khom nam ti ho chu an sei jiuvin na. Kei jong ka um khom poi ka ti le. O, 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 lungmong sel in um o in ti jiuvin. Chua chu ka ginmo ahitai na. Sah langa um ahi jeh a chu, sah langa meithal hung ging pan ahi jeh a chu ka ginmo hin ahivang chu. Ahi chat chu koima chan eiseipeh poi a. Khosung ka hung lelut vang chu koiman eiseipeh poi ahivang chu sah langa vang chu mi khat athi ati chu ahe uvin na. Khosung mi vang chu ahet ngai tave, te kei vang chu ihetsah lou pu chu ahivang a chu mi umchan khohei dan chu ka vet le. Ka ginmo, ka phone a message hung ho te chun ka ga hisah ma le chu na. Chua chu ka het le. Ka lungthim a chu hinte ka ti dungjui a chu, chilang Lamka lang naote ho khan in call a in seipeh. Keiho sanga chu Lamka lang ho jong in het masat kit. Oh. Amin hi ipi ham tua ni khat pa na jipa? Jangkholun. Jangkholun na? Jangkholun. Jangkholun na? Oh. Ahile chua chu, na hetdoh jou a chu alung ho na mu kit uvam itiham chi? Ka hetdoh jou uva chu khosunga chu ka kile suhto uva chu na. Bu ne lou lai ngen chang tabanga jam ka hi jiuva chu ka kile suhto uva chu gilkel loi um jeh a chu bu kihon ding ka tiu le langa, Zopi langa volunteer hon in dal u na. Tingkai langa khosung mi ho pasal hon in dal u chu na. Tingkai langa ho vang chun hung man na hi uva na. Zopi langa volunteer ho chu Tingkai langa ho vang chun in dal lut masat uva. Amahon in dal lut, amaho hung suh uva chu alung thong vang chu Zopi langa volunteer ho chu hi dan chu. Chu vang chun ka het chin hi ana. Chua chu bu ka kihon u le, ka kihon in masang uva hi chi ding ti phat uva chu ka chi to uva lung chu ka lah pa. Alung chu ka lah pa uva keng lama na, Tingkai lang kan jot na, kan jot uva, chua chu alung kan po. Alung chu nan po Tingkai langa pat. Tingkai langa pat a kan po uva. Lamka langa nan po. Tingkai chan ka hung lhun uva, Tingkai a, Tingkai te in, Loibol chan hung thau na gari a. Loibol a pat na chu chilang KKL ho in na, hung lah u sak te ma na. Hiche lai phat na chu, hiche lai chu Kangpokpi district chu na hop ni a na. Hiche chu amaho chun kho chu ana ven lou ham chu lai phat na chu, iti ham chu. Chulai a chu masanga vang chu ana um ji na. Volunteer jong aum in, thingmi ho jong chu ana um ji na. Ahivang chi phat lai tah chu koima cha um lou pet ta chu. Oh. A on pet ta chu. Oh. Hiche chu iti tabang a chu adalhah jing thei loi dem ti jong chu na kihel kham seh na in. Chu vang chu kahe talou na. Kho neo cha khat na in achang cha ga um kit na. Hiche chu, amopohna nei lang chu ahile, Kangpokpi District in ahop jeh a chu Kangpokpi lang te ho jong chu na ga thei u ahi na. Hiche jou va jong hi ijat vei ham tah khat kihal khai talou na. Hiche jou va chu khatvei kihal le khatvei hung bulu kit uva na. Hiche chu nupi khat thi kit. Amin chu ipi tai? Ningjakhol. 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 Ningjakhol chu ahi na. Enge, chan chu neo khat incident dungjuia chu gasei hintin. Tua hi neh le chah ho hi tabang banga na kivetkol jia, insung ho iti tabanga na vetkol jia ham ti na neo khat jong le nang chate ho sin thei ita na tonga an khel thei um tam, ita bang bang ham na ti hi neo khat jong le sei le chun na. Neh le chah hi alhangpi a bol di jong khe hi na. Bol chu kihi ahi jing. Chua hi neh le chah kichoh a kimangcha chi alhangpi a chi hi jing. Adang sum le pai hol ding jong. Ka hol jong ka hol dih lou, um jong um dih lou na. Naote ho la ita na tong thei thei te ho hi um tho ta. Naote ho hi atoh, thinglhang gam a kium hile chun toh thei hi ahi jong le tulai school kai khang lai hi jeh a chu na. School la kai u le. Insung cha ho, bu hon, me hon ti ho vang chu ka bol lou pi chu. Alhangpi a sum ka hol chu hi jing hi jeh a na. Neh le chah ka hol chu hi jing hi jeh a mo. Insung cha ho chu man bol. Relief camp lang ho hin ichan a vetkol uvam, hiche jou a hi, itobang bang. Sum le pai a kithopi uvam. Relief camp ho hi, ka hung doh til uva chu relief camp a ka um uva na. Koite a kana um uva. Koite a ka um jou uva chu, Koite ho a khu school a kai diu phat uva, school a ho kana um u hi a na. Mongjang a in chon uva na. Mongjang a pat na chu, iti sei ding, chapang ho lekha simna camp a kium chu, um jon sao khat na, mi tamtah kium ahi jeh a chu na. Chapang ho lekha sim a boi le. Chea chu langa hi KSO ho a kona chu chila hi umna thei hi jeh a chu na. La hi kan kiget uva chilanga hi ka hung umdoh. Ka hung umdoh uva pat na chu, neh le chah ho chu keimahon ka kihol jing. Na genthei na hahsat ni ho hi itobang bang na toh ji uvam, hiche ka um lou nunga na. Insung vetkolna konga hi chan chan genthei na na toh kha. Genthei hahsatna chu eng ham lou hi la, Pathen lungsetna chu na. I lungset ding, i ngailu ding jong chu mi u, i u i nao jong khat le ni um in na. Hatah chu hi hi jong le na. Em hi mang chu khosunga achom beh a kicheng hi nang le chun na. Toh le tham ho chu ahahna jong chu tam di hi jeh a tua hi chilai dunga kium nalai hi jeh a chu hatah a chu ahahsatna behseh chung le vang chu ama aum lou kiti le chun. Ama um hi le, um hi hen nang le chu kibol lou di hi jeh a na, ahah chu. Ama um lou hi phat na chu A to Z na in kibol hi jeh a na. School hi mi ijat, chapang ho school mi ijat na kaisah, hoilai lai na kaisah ji? Abon uva kai uva na, li hi jeh a li uva kai a, atahpen nu hi Tuibung Government School a ka kaisah na. Adang ho thum hi chilai KSO School a ka kaisah uva. Amaho jong chun kin, oja ho jong chun na. Mi thum ka kaisah na chu mi khat chu free a kaisah chu. Oh, oh, oh. Henge kipa me. Tuna kasei tabanga chu kahung lona pen chu, hahsat ho dunga chu Jangboi chu nan su, chu kana mu kha hin na. Acha chu, akithopi nom chan chu, hichu jat jat hin kithopi u te ti pa chan sei hin, hijongle group ma chu mun khat bou se an sei jeh a chu ti be in aki spread jou pon na. Acha hi, athil bol chu aphapoi kati na vang chu ahipoi na. Hijongle kei jong chun 400 500 vang chu pen nom na lang, kan pe thei hin na chu lai phat na chu hijongle. Tuna jong hi, kan pe dih lou ding ajeh chu, keiho jong group tobang hin kanei tho uvin na. Acha hi kaloi le pai hi a ting le, koi koi ham tua kihou jeh a, an ngailu a sum le pai pen nom ho na. Amaho a dingin jong phat hin hong kating ting le, chu to chun abona, nikhat le na, kahung pedoh dingin, ti chun bol hitin. Tua hi, malanga hi itobang banga hi, cha le nao vetkolna konga hi itobang bang pan la ding nati ham nalunggel a? Eng ham lou chu, ijo chana chu na, amaho. Alet chan la chu, ijo chana chu pan di chu kati na. Henge kipa min na. Isei tabang uva chu, heu hi, upa min chu ipi tai kahai. Jangkholun. Jangkholun. Jangkholun na. Isei tabang uva chu heu hi, ajipa Jangkholun, Thangbuh a ana um in aman. Ita eina molemsan na uva, agam le nam a dinga hichan ana pan na hi. Eihon jong tunia hi amaho insung genthei tai tai khosa hiuvin, apanpi thei thei in jong panpi utin, tengle hiche video jong hi achaina chan neina vetpi jeh a kipa thu kahin sei uvin tin na. Hona jong kipa thu ipi pi ham mi nan kithopi jeh a kipa thu nasei nom uma jongle na. Hiche chu. Kasei nom e, tamtah kasei nom e, ahivang seina ding kanei hih e na. Hiche Jangboi hon ani khat na kona jong chu na, khat le ni in number ahung kha WhatsApp ho, Facebook ho number ahin tahdoh phat uva chu na, khat le ni in call in, hoilai na um ham, ahiloule nao ijat nanei ham, itobanga sum le pai nahol hinam tia khat le ni in na. In ha houpi in. Ahivang ken jong kithopi nan 500 kahin thot ding boi ahiloule, he u ahiloule na. 100 kahin thot ding ahiloule, 1000 kahin thot ding ti chu mi tama tam hi. Ahivangin in thot u chu ken amaho chunga chu in thot uva, in thot nau chu an screenshot uva WhatsApp a in thot uva la chun na. Kipa thu chu kale sei na e. Kakipah e he u kati ho chu kasei nan, he pa ti ho chu kasei. Ahivangin alhangpi a chu seilou jong tamtah um e na. Hetlou jong na. Ahin seilou jong tamtah um hi, hijeh a chu kipa thu chu kasei nom hi. Ahivanga seina ding kanei lou hi na. Amaho jouse chunga, cheng khat cheng ni hi nang, 10, 20 nang, 100, 200 hijongle na. Kahet louva hin thot ni hi nang, kahetna hin thot hijongle na. Sum le pai in thotna, in kithopi ho jouse, ami chan cheh vang chu kisei jou ponte na hijongle. Abon chu cheh uva, in pehdoh sang uva tamjo Pathen in phattheiboh uvin te amaho jouse jong na. Kei jong kakipah in amaho jong atohna lam jouse uva Pathen in phattheiboh uvin te macha jing hen ti chu na. Kipa thu kasei na hi. Henge kipa men, hichan chu video kahin sem thei in tin. Next video kit phat le kipa thu hung sei tin, tengle sum le pai pehdoh ni tin ta na. Nang jong lungning tah in neina ngai in lang. Bol thei chan kei jong bol hen katin. Atam alhom vang chu kei poi jongle ngailutna nei ta chu neina sanpeh dia chu kahin tep hin tin na. Chibai te ho. Le, kipa um e na le.